kominote. I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. Zwazo Phoenix ti enn sinbol lamor ek renesans dan mitolozi Lezip. Kan sa zwazo la ti pe santi lamor vini, li ti met dife limem dan so nik, ek enn nouvo zwazo sorti depi bann lasann la. Bann Grek ti bien kontan sa zistwar la. Zot ti servi mo Phoenix pou dekrir kouler roz bann frwi pie dat. Samem kouler roz bann plim zwazo Phoenix. Dan Moris osi, ena enn pie dat andemik ki donn bann frwi roz. E sa pie dat la gagn sa pli boukou dan rezion Phoenix. Lien ki ena ant enn nom enn pie dat ek enn zwazo mitolozik, samem ase pou ki bann pionie lindistri dan bann lane 60 inn anvi fer enn labier ki reprezant nou zil e ki pli tar ti pou vinn enn lanblem nou manier viv dan Moris. Lerla mem, labier Phoenix pran nesans. Labier Phoenix finn travers tou lepok ek tou lamod. Li finn depas so premie lobzektif e li finn vinn enn sinbol pwisan dan kiltir Moris. Li form parti bann festivite ki tou Morisien kontan partaze, dan lakaz e dan lemond antie. Zordi, apre 60 an, labier Phoenix li touzour enn ikonn nou pei. So bann valer li amare avek bann valer Moris. Nou manier viv, lamitie, konvivialite, fierte ek morisianis. Phoenix 60 an. The rebirth of the Phoenix.